Siloten Nicip. Oke, dunsanak Nicip, jadi sekarang Nicip akan mangasih kiat-kiat, ko yo, ko hubungan dalam rumah tangga, ko yo, banyak nan batanyo ka den, dunsanak yo. Nicip, cek, bagaimana kalau suami kita tu sering jajan di luar, dalam tanda kutip, tibonyo yo, jajan di luar. Tu den pikia-pikia nak, suami sering jajan di luar tu, tu manggata, tu jantan gata namo tu jajan di luar tu, den kecek ka urang ko. Solusi-solusi laki-laki tu, ndak solusi tu tibo nak. Nyo pokoknyo curhatnyo, lakinyo tu sering jajan di luar. Ha, jajan di luar tibo, ndak mambali godok goreang doh, mambali lapek, tibo di luar, tibo tu nak. Itu tu jantan-jantan bantuak tu beko den kecek ka uni tu beko nak, urang yang mambari pertanyaan tu yo. Itu nanti, pusako itu, pusakanyo nanti tu bernenah, berkeda. Berkeda-keda, berkurap-kurap, bernenah-nenah. Untuak ke laki-laki nan suko-suko jajan-jajan di luar, jajan-jajan sembarangan, tibo tu nak, tu ingek beko tu, ado ko dapek panyakik kutukan, tibonyo, kok tibonyo panyakik-panyakik yang, baa lah namo tu, mancari malu lah panyakik tu. Tu ubah lah tu. Banyak nak ado nan curhat ka den tu, banyak nan inbox nak. Untuk suami yang sering jajan sembarangan di luar tibo tu nak. Nanti pusakanyo itu bernenah, berkeda, gata-gata, berkurap. Den kecek bana ubah lah tu. Indak jo sadang nan di rumah tu, acok den kecekkan ka jantan-jantan bantuak itu. Bantuaknyo samo jo bantuaknyo cek den. Balah ka bawah aja, kok ado nan malintang, manyampiang, diagonal, tibo gini kua. Diagonal lah ka patuik tu nyo. Vertikal ke gini kua, kok memeriang, nah baa dicubo bajajan lah di lua tu. Ko bantuak samo balah ka bawahnyo. Antah apo nan jajan-jajan di lua tu, sembarangan lo jajan itu ah. Ha, kalau nak ka gata bana, den kecek bana, kalau nak babini wak, caraian bini wak tu. Ijan manyakik ati padusi jo, ko seputaran rumah tangga den kecek ko yo, ko ado nan curhat tibo nak. Lakinyo sering jajan di luar, jajan sembarangan. Kecek ka laki uni tu. Kecek ka laki etek tu, kecek ka laki ibuk tu. Beko bernenah, berkeda-keda beko yo, berkurap yo. Alih tarang ari pangka turiak kecek bantuak itu. Jan manggata jo lai, indak sadang-sadang ciek. Nan ciek-ciek se ndak kabih doh. Ha, itu yo sabuik ka laki nan suko sumbek ka pangka turiaknyo. Jan suko jajan-jajan sembarangan yo. Indak jajan-jajan bali godok, bali goreang doh, nan bali lapek den di lua tu ah yo. Jan sumbarang sajo yo. Ha, elok-elok se lah parangai dah, beko bernenah, beko berkeda-keda, yo, berkurap, berkutu air, beko yo malu, dapek panyakik nan sabananyo kan. Ha, lai tarang ari abang tu. Ha? Lai tarang ari abang kan, ndak buliah jajan sembarangan di luar untuak nan ado nan curhat bantuak itu tu. Pulang si Jan tu cek abang kan. Jadi, den ka bagi solusi ko uni tu nyo, sila curhat tibo nak tanpa disebutkan nama samaran, ndak buliah sabuik namo yo. Ha, lai tarang ari pangka turiak tu. Tolong diubah. Beko bernenah, berkeda, berkurap, berkutu air ko ah. Gatal-gatal beko ah. Tangguang lah nak malu. Sia nan ka musan? Bini awak nan ka musan lai. Jan manggata, jadi tarang ari pangka turiak tu bala. Jajan-jajan sembarangan.